Changma, Gyanomoy Changma sumotto jonmo jonmantore, Gyanomoy Changma sumotto jonmo jonmantoror muri jiye giti soho, pittimir bek poranbolagun ei punyo phol penei pei sugi odok. Ei punyo tomaro hono ek jonmot dukko mukti nirban labor hetu ok, bekkunor sot mono aja puri puron ok. Pittimir bek poranbola sugi odok, hindikken moitrimoy ashirbad baledi hamona gurinei hongodok badi guri dhormo hoda hobatte jangor. Bekkune sroddha gorobota ekagrota chitto loi suni so. Upasok, upasika lok, Changmai hon, pedo bara bile hei no pare, kormo bara bile jei no pare. Ei hodagan ekkere dago hoda. Bohu puroni hoite iyan soli ejette. Toile siyen emon gurinei Bhogoban Buddhor kormo tottoboloi milenei milei ekko gatha baneyon. Se hodagan hub dol gurinei hi hoide Buddhor abiskar gocche kormoboloi dol guri mile. Karon Bhogoban Buddhoyo amare hoyede, ei pittimi bugot poran bolai duk pan, suk panne nijo hormo godiye. Ta nijo hormoboi tare suk dibo, ta nijo hormoboi tare duk dibo. Aro sei kormor karoneyoi te hi hoide dugottun pojjonto mukti oi jei paribo. Se kormo bore bor dinei diyo te dugottun mukti oi jei paribo de aro. Se karone Changmaunor se dago hodagan hub dol guri mili jaide Buddhor hi hoide abiskar gocche kormo totto boloi ai de pedo bara bili hei no pare honne. Oi do. Pedot ja ade hebak se poredi je ar jajiliyo ekkore no ruje do ar hei no paron ar. O, ek pedo bara tui aro hi hebe ar? No ruje ar sekkene. Te kormoboyo amar jiddur lega age, siyan buk guri ja puribo. Hano janottun tame dibar noi. Siyen hi hoide buk iya rokka guribaro noi. Tobe iya kusol kormor maddhome okusol kormore durbol gurinei guri nirban lab guri pare. Iyen Bhogoban Buddhor iya hi hoide abiskar gocche de, baneye de, iya abiskar gocche de, iya suk peye goi de ai. Kusol kormor maddhome gurinei guri monor moddhettun hi hoide iya lobh, des, mohoganore bonne jene neje nirban lab guri pare de. Okusol bore hi hoide sujug no dinei no di. Te ikkunu ei je manuccho mara pocche, ta obosta ondo je bekkune hobor pei, kintu hobor peleyo ami bana mujungan hobor pei de. De, te sigonottun dhuri hi gocche, hi no gore, tar hi hoide gaburo jinghani, tar poredi tar iya, songsar jinghani hi gocche, ami bekkani hoi di pari. Te siyen ami dekkei, hi gocche, hi no gore. Te onek somoy hena no jai indikken gurinei. Ama manuccho mui hoi parong durinei ekkere bana gom ham gocche de. Je hitte mane idikken duk olo, hosto olo. De, se jinissan ami hub mani no pari. Te sen mani no pari hinette kormo bore ekkena hindikken ekkena bicches jang no jang oi sittobo. Eto kusol kormo guri gurai, eto gom ham guri gurai, eto dol ham guri gurai. Te judi je ei obosta ole, te kormogan hene bicches jana, sikken guri oi. Hiya, ami ei jinghanibo bana dekkide. Mon chittobo jiddur porjonto te dege, jane, ei siddur porjonto te hi hoide bicches jai, mani nejai. Te ubon bad bagigan te bicches janagan kothin oi. Te Bhogoban Buddho te nijei dekki, nijei ekkore di soge digine digi hoyede, "Bhikkhu lok, mui mannye dokken se bele hoda sunyonge, iya hodonne, mui sikke hoda loi tomare ubodes no dongor," bujode. Bhogoban Buddho hoyede, "Bhikkhu lok, mui tomare se hoda loi ubodes no dongor. Mui nije janine, mui nije bujine, mui nije degine tomare hongotte ye. Kusol kormo gurinei manuj hi hoide gom jagat jadon. Okusol ham gurinei guri manuj hi hoide bojong ham bojong jagat jadon. Iyeni mui harottun sunine noi, harottun bele gurinei no hongor. Iyen ekke andaj guriyo no hongor, hiyej gurineyo no hongor, nije soge digini digi mui hongotte. De, ei se Bhogoban Buddhore jara bicches guri ami, senotte amattun bicches ja porede. Iyen Buddho hoyede, Buddho hodade. Kormo tottobo bani Bhogoban Buddho suppiyede. Amare suk duk dette ei kormoboi. De, kintu dukker bisoy olode, ami je bicches guri no pari, oi ami siyan no degi hinette. Sene do amar hi hoide, ei jinghaniyanot maje moddhe ami pholonare, dobonare, umugore, sumugore doj dibar mone hoide ama monane. De, sene mui hongebo bar bar. Iya, ai ekkan udahoron donge, amar dayok thagode, ami jokkene Ramayon seyoi. Manuchchune, buro mileune ekkore se hi hoide montora, montora agede ekko buro milebo Ramayonot. Se buro milebo iya koi kere hoj paide jeda obode guri. Se montora ele malen buro mileune ekkore ibe aro ecche, mui aro dei nw parongotte hon. De, emon tara sibere bij degon, mane tar karone olode Ram Lokkon bonot jeyonne jane. De, kintu Borode pojjonto hi hoide mani nw parede. Borodo loi Sutrugone se montorare maribatte, pidibatte pojjonto hi hoide mane jajukko loiyonne thogadon de mugot. De, iya, Borode bej guri, iya, Sutrugone bej hi hoide maribatte jugulatte. Hintu Borode je hiju mani loye. Mani nole hi obo? Hintu te koi kere hoide tui ecche tun duri mo ma noi ar. Mui tore moharani guri dai parim, hintu ma dai nw parim. Tui ecche tun duri more po mone nw guri ja. Tui hi ajagan gorle hotte mui ei rejjo hi hoide dadare no dine mui lomme. Tui hi hoide more rejjo dibatte hi hoide mo hoj peye mo poranan tui hi hoide bonot diba dele de. Ei semma hoj pai de. Hintu buro mileune mani nw paron. Iye buro, montora ekkana motto tara bor mai donne de. Emon bij degon koi kere ar tare. Hintu Rame hor pai de. Te hitte mane jingari ecche. Hitte tar hi hoide jonmo oye. Te siyan hor pai de. De. Onnodike hi hoide Dasarodor obisap. Kiya? Ondhomunir muk pobore badol marine uring biline more feledi. Ondhomuni obisap dede, mui jenekken hi hoide putro suge, pono dekke gurine mui morongor, mane hi hoide abilecche, tuiyo hi hoide muribar adelle po saban nudi, pogon nudi gibi, to pogon nudekke guri tui muri jebede. Putro soge hi hoide mane, hani hani abilecche muri jebede. Iyan hi hoide Dasarodor obisap. Onnodike debogonor prarthonai indi hi hoide mane hulot osur binaj guribatte Rame jonmo oyegidi. Siyan Rame hobor paide. De, ei se karone Ram Lokkon bonot jenei, Sutrugonno hi hoide Borot hi hoide molle gorot bera jenei, ei Ram Ram guri hono se hi hoide tar je mane po sabagun, iya, serbo serbo po dene de, ikko poyo no dege motte solat. Hani hani mocche Dasaroda, sen do bekkune hobor padenani, sen dekko denani. Hani hani mocche de. Hiya? Ondhomuni tare obisap dede. Siyen tar kormo phol. Manuchchune abilecchane buro mileune honne, "Ah, besara bo ekkore poguno Ramore no degine duk pei pei morer ba dik sit purai." Na, siyen tar kormo phol. Te siyen hi hoide? Buro mileune oi sriti do hom do. Oi Ondhomunittun obisap peye de siyen bul guri puri pelene goi, aro iyot bej guri muji than sene. Ei siyen tara mani nw paron te. Sriti durbolotar karone buro mileune. Oi jara sriti ekkena thik iye mane dar, tara hi hoide monot ragan. O, iyen do obisap peye de na. Ei sikken gurinei. Se karone Rame hi hoide debogonor prarthona hi hoide osur binaj guribatte ecche de. Rekkos jatire binaj guribatte ecche de. Sonottai Rame hi hoide te dukko no hane. Hoide iyen ja or mongolotte otte je. Koi keje more bonot dibadar ama mabu, iyen ja or mongolotte otte. Sonottai Rame hi hoide, prothome koi kere bondona gorede. Odo sibe tar sadang ama. De, sibe tare sadang ama. Te se poredi hare bondona gore? Se poredi bondona gorede olode Sumitrare. Sibe olode tar sigon mabo. Bego laste bondona gorede olode oi Kosollere. Sibe tar sodor mabo. De, iyen te kormo jinissan hobor pai hinette, te singuri yo hi hoide, mani nejaide. Iyen olode Hindu dhormor ekkan hi hoide udahoron tana nai. Tara ekkan udahoron. Hitte mui ei hodani hong? Changmaun olode besirbhag Hindu iyan ole muji than do. Tara te sini hole udahoron dile buji paron. De, Ramo hoda hole buji paron side. Tara do hono se lokkon iya, amar Moggolayan bhante kahini, Sariputro bhante kahini, Buddho kahini, nuyo poronne. Te tarare se udahoron dile, tara edo poronan hi hoide, sit bucche noi, il oye noi. Ui Ram Lokkon bej siyon do, se udahoron dile te tara sogot baje. O, bhante hotte udahoron, idu ude haram mudo siyonge siyen. Ui mui hole tara sogot baje de, buro manuj siyun ekka tibut tibut goron si. Tara siyon na siyone. E idikken gurinei, Rame hi hoide kormo tottobo hor bainitte, tar mono duk utponno no gore. Ui Lokkone hintu hon no pai, te mono duk utponno gore. Te ote olode tar onugoto mok Sita, te Rame jiyenoi gom mone gore, te siyenoi hi hoide gom mone gore de. Je haman gore, siyenoi te gom mone gore de Sita. De, edekken gurinei guri kormo tottobo, je dege, je jane, je buje, te mani nejai, je no buje, je no dege, tattun mani nede koti noi. Bhogoban Buddho somoyokalinot Udayan rajar hi hoide, mok 500 hi hoide Semaboti, 500 hi hoide tar sogi elak. Tar hi hoide 500 sogi loi hi hoide, kuchottorattun dhormo hoda sunine suni, 500 sogi hi hoide tara Srotapotti oyon. De? Srotapotti oni oi, te hi hoide, ui iya sigon mokko, Udayanor sigon mokko, Buddhore deye mare te. Buddhottun te hi hoide Siro Sutru, hiya, ta be olode Buddhore, Buddho loi jora guri dibatte nejiye de. Hulle hulle. De, te ama Bhogoban Buddho hotte, hoide debokonna najinegi porjonto mui hi hoide, siyeni hi hoide mui trishna utponno no gorong. Ai ei hi hoide hajoro dola bore mui hi gottongoi aro. Mui do ibe theng huji aro dinangor hor. De, e singuri hitte hoye. Te se gaburittun rag udine, te hena bani roye. O ma, tui more no lole, no lobe de ya. Aiye do hajoro dola hona. More hodo raja maharaja lodong ma hodo. Hodo dhoni mahadhoni lodong ma hodo. Mui no jangotte. Tore jaji dinei tui more hajoro dola tui mui edok theng hujoniyo no jongotte tor. Ekka tore majon manye te boje parong. Tore mui obosta hi guri parong. E sene Udayan raja te bojenei Bhogoban Buddhore hena bani roye. Hintu dukker bisoy olode ta iye sudinno Buddhore hoj pai. Karon te Srotapotti de, hintu ede hoj no pai. Ei se karone Buddhor Siro Sutru hinette Buddhore do tenga poje bara gurinei guri. Tenga poje dinei di se hi hoide dussil manuj bara no guri guri. Ta aji goba habiji. Se motte guni Buddhore goppon noi. De, rani do tenga dinei di guri goba habiji. Hintu Anando Bhante hoye, "Bhante, ei manuchun subide noi. Ami ittun jeyoi." Te Anando Bhante singuri hoi hinette Bhogoban Buddho te, "Anando, idu manuchun gom noi hinette jebar lomagor. Te aro jidu jebong sidu manuchun edikke ole, hudu jebe? Aro ekkan jagat jebong. Sidu manuchun edi bojong, hudu jebe? Aro ekkan jagat jebong." Noi, Anando, sikken gorana usit noi. Jot hi hoide mane bejal utponno oye, sot hi hoide somadan gurinei guri jana usit. Te ei hi hoide Bhogoban Buddhor moitri bole, siyen hi hoide saptamadik no jai, thik oi jeyon nodi manuchun de, sot ekkan hor peyon noi. Te edekken gurinei siyot no parlo, te jeredi hi gocche, iyeno no pare, ubono no pare, Semabotire laj porjaye hi hoide, mane Buddhore do hena mani no pare. E ta bhokto gunore hi hoide, doroja banine bani, heran jidan dali dinei di, agun baje dede. Ta hotto ore dakke do, ta hotto ore dakke de, hakka hakka ai, telan, telani ene goda gorani hoide ekkena tel degi. Te hi hoide ta hakka hakkabo tel loi ecche, or tel, tel ya orer. Te rani ebjer ocche. Hoide, "A, iyen hi gorotte, ai tel urotte?" "Hijeni bujoj, Maharaja hoyede tel guribatte, hi rong guribo nahi hoi no parongor." Ei siyen hi hoide, iya, telani gulle, doroja bannye, 500 jonore agun bari more fele. De, te bhikkhune siyen sunine suni amok oyon. Hodonne, raja mokko, Udayana mokko hi hoide, hodo siloban, Srotapotti mili, ta bondhuguno bekkun, somajjeguno bekkun Srotapotti. Te tara hene emma dugot pollak, hitte agun baji de helak. Iyen do jare oye mani no pacche. Hene hene olo. Te Bhogoban Buddho sunye se hodagan. Te bijar gore, "Bhikkhu lok, tumi hi side goro?" Hoide, "Ami ei side guri." Te Bhogoban Buddho hotte, "Oi bhikkhu lok," hoide, "Semabotir song somajjegun sumotto tare ei jinghanir hi hoide achar beboharan digine digi hub abilej hajai hor. Hintu ago jonme gocche de siyan noi. Ekka jogacche oye de hor. De, e jonmor bile tar hi hoide achar bebohar digine digi jotesto porimane bile abilej hajai hotte. Karon ei jonmot tara hissu bojong ham no goron. Srotapotti oyon. Hintu hotte ago jonmo gocchonne hamanore sele, ei jonmobot hi hoide agon bajedi hi honne siyen jogacche oye." Te bhante gune holak, "Bhogoban, Ahi ago jonmo gocche de siyen jojje oye de hi de. Ago jonme tara rajar mok elak. Ei je rajar mok tenede pach sot jone hi hoide gada jeyon. Gada jene je dinno hi hoide gangot gattun gadine guri jar gorer jeredi. Jar gorer hinette te gangot udine udi raja hoide mui jangolloi, mui ole jangolloi mor jar gorer. Te jangolloi te jiyegoi. Te etara ami ekkena agun pugeye gurinei guri darbo togadon. Sanne raja hoj paide bhante, iya sanne ego, iya ara ora loi ego hi hoide peja peja ego hur age. Te rani de honne ibe agun baji dinei de abu ebonge. Te agun baji don, agun baji dinei de te bor agun utti. Agun puadon pit dinedi. Jere hi hoide sanne ego bhante boi age siyot. Emma gunot e bhante puri gelogoi, puri gelogoi hodon. Na, ejon no morade de puri no jaide. Jo, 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 aro darbo togo jo. Sere sanne, iya, iya. O, accha. Bhante bode puri no jaide gome dale, mojje hintu puri no jai boi de bade. O, ibe hon bhante? O, ai ibe do ama rajabo hoj paide se bhante boi na. Ama rajabo bhante hoj paide bhante boi ibe. Ama rajabo hor pele, hodak talak pele dibo. Ekkere hobor no pai para. Darbo togo jo, ekkere goda ekkere puri pele di. Raja hor pele bejar guri dibo. Jokkene agun baji don, sekke oseton, mane chetonahin. Sibere hoide ochittok obostai mane agun baji donne. Tara mane bhante bore sot elode siyen hon no pan. Tara mane agun puobar sittole agun baji donne. Sene sot pap noi. De, hintu jokke hor piyonne ibe ama rajabo hoj paide bhante boi na. E ekke joto bode ure puri pele batte, more pele batte, luge di batte, darbo togeyon, e sot birat kormo oi jeyegoi. Sibe olode ek pacchego Buddho. Orohot. Ei se agun baji na, agun baji diba, darbo hure agun baji don gorot jeyonnoi. Se bhante bo aro tarile hoi, aro hi hoide hoyekdin pore, ei ja, tara idu hintu soron lumbego. Amo goyon de. Ei se hi hoide poille chetona boloi, laste chetona boloi je agun baji don ekkore puro bongso boj guri dibatte. Ei sot birat kormo oi jeyegoi. Ei se kormo bole hoibar norgot pocchonnoi, hoibar hi hoide duk, kolpokal duk peyonnoi. Ei jonomot bile hi hoide srotabotti oneyo se pacchego Buddhore agun baji dena pabor phole doddoro jabani hi hoide agun baji de helakke. Te bhikkhune hodonne, asole do jobacche oye hodon. Kormo bole jobacche oye hodon. Poille poille mani no patton. Jeredi honne, asole do jobacche oye sikke ole. De, ei sonottai upasok upasika lok. Indikken gurinei Bhogoban Buddho bohu kormo hoda hoye ai de, iyen do bana Semaboti kahini. Aro indikke guri bohu kahini age. Moggolan Bhanter hi hoide kormo kahini age, Bhogoban Buddhor kormo kahini age. Ini bek otide gocche. Bhogoban Buddho ei jonomot hono prane hosto no don. Moggolan Bhante hono hosto no don. Edokken gurinei ami otider pabor pholeyo ei jinghani sedokke hosto pei, duk pei ai de. Te se karone ami sini no janar, no bujanar karone mani no pari de ai de. Ami gecche ek jonomo no digi, huttun ami mani no jebo? He? Hindu dhormor Mahabharator aro ekkan kahini agede, Gandharir kahini an. Gandhari bile hi hoide, tar pogun je sotoputro, juddot jene je hi hoide, tar hi hoide, 100 putro bekkun mojjon ek loge, juddo gotte gotte. Gandhari te mono duk. He? Hoide, te hi hoide, Krishna idu jene je hollodi, "Prabhu, mui hoide 50 jonom idot guri parong. 50 jonom porjonto hi hoide mui hono poran bolare hosto no dong, more no pelang, sil paleyong. Hi karone hoide mo pogun muri gelakkoi? Hi karone edokke mui duk pangor? He? Ecche mui putro di sogede no degilung, mo puo muri gelakkoi, mo puo muri gelakkoi de hotte." Karon Gandhari do sok banye thai de no. Te Gandhar rajayo hi hoide? Ondho te. De? Te donong mago hi hoide po degilak. Iye po pelak hintu po no degilak. Ode do tana ekko ondho indi te sok bani tha. Ode do ene no dege, no dege. Ondho, ode do ene no dege ondho te. Te Krishna hotte, "He Gandhari, tui do bana 50 jonmo degocchi. Te se 51 jonmobo hi tui degoj? He? 52 jonmobo hi tui degoj? 53 jonmobo hi tui degoj? Tui pittimit bana 52 jonmo oyocchi na 50 jonmo oyocchi? Se age jonmobo tui hi degoj?" "No degong," hoi Prabhu. "Mui bana 50 jonmo degong." Ei sot do somossa hor. Tui do, mui do se age pojjonto degong hor. Te hi se age hi? Tui hoide se agedi bor major mannyo mok ele. Noniye ele. Tar hi hoide noniye mok ele. Te mane tui jiyan mone hoy siyan ton ekkore gocchoj. Ekbar bile ni, goro bidire bile ekko magorok somme goi, boda bole bile hi hoide, oi magorok boda boda gul, tibi matti dok gurine, gul so bidire boda hon thana ni. E sibere bile ekko magorok bera. Ta majonyen mone mokko bile hoide. Hoide ibe, ibe hi, ibe hi, fulano, ibe hi. Magorokko, magorokko hi loi bera, ibe hi loi bera? A hi, a ta boda loi bera, na sogon su bidire bere ura. Hoide boda ne hone su? O. Hinikken hijeni o? A hinikken odak. Te bujei dilo. Mottun sibar mone hotte ekkena, duri de na. Nolatte, nolatte. Ode hoide, duri de na, duri de na, tui ekka mui sa. Ode hoide nolatte, nolatte. Te sara dile, mane, ekka rak tulo tulo bole de. Odan noniye mok do. Te mono aja puri dibatte lore lore te boda pari. Pari dinei di te, te padi pele. Te padi pele ne. Ado ekkore dol dol gul gul oi bile ekka sibi sang hoile bora bora soi. O ekka jut, ekka jut. E sibi, sibi, sibi bile more pele, se boda bile bekkun gari pele. De, jut peye de oi. Tumi dekko de noney je magorok boda une loi beranne. Bot gurinei loi beranne, gul gurinei go sa gurinei. E se bidire boda undanne. E se bile ugun mare bara mare pele. Te magorokko bile hoide. Tumi mo pogun, dui ganne gurinei, dineng moge hi hoide more pele dila de lore lore mo pogun. Mui ekkere hi hoide noyo degilunge po ijebe. Ecchar so hoine belang do ecchar. Dui ganne guri mo pogun more pele dila de. Tumiyo ek somoy nikke po peba goi. Hintu por muk no digiba. Toma pogunu, he ekkone hi hoide tumi jemon ek loge mo pogun sikko more pele dila. He ek loge toma pogunu muri jebakke. E hani hani ere magorokko obisap dilo de, de. E se pabor phole hor, Gandhari tumi, ei jonomor raja one, raja boyo ondo, se pabor phole tuiyo sok banni, ei po piyo hi hoide soto soto, hintu no degila hor, bek more pele dilak hor. Ei, te Gandhari hoide, o, salen mor abadon pabor phol. Ei, te bole bole ole mani nije piye aide. E, indikken gurinei amar kormo ganire no deganar karone ami mani nije no pari de aide. Ta e jai hok, ei je ei upasokkoro hi hoide, tara ei jonmobot hi hoide putro no pan. De, putro no pan, te putro peleyo, tara putro no peleyo, poille sarar hi hoide, mujunge poillegan hi hoide, tarar ekkana songsar jibonan dol elo. Porobottide kormer karone bibinno bipod apod enei ei, tarare ecche hi hoide, indikken ses porjaye enei, tara nege muge parok olak, posawa nei guri aide. Iyeno hoito Bhogoban Buddho te do hoi dilun, iyen tarar hi ago jonmo kormo phol aide. Karon iyeno ekkan ekkan kormo do, de. Te jai hok, kormo do hi hoide, Bhogoban Buddho hoyede, je kormobot duk de, manjore hani hani sogo pani pele de, se enne kormogun no guribatte hoye Bhogoban Buddho. Senekke ham, senekke hoda, senekke side no guribatte hoye. Je hamani gorle manjor monot hi hoide, aji aji buk guri pai, aji aji se phol buk guri pai, senekken kormo, senekken hoda, senekken side guribatte hoye de aide. Te sonottai kormo do hi hoide age gocchon, sini do ar ami hi hoide kuno hari loi no paribong. Hi hoide tare, bekkune hari loi hole hari loi no paribong. Haje bok guri, bok guri ja pore loi. Te tumiyo hoide ubasok ubasika lok, sinikken hi hoide no guriba, sinikken kormo no guriba. Ebong jara hi hoide tumi tar attiyo sojon ago, ei ubasika bor attiyo sojon ago, tumiyo hi hoide tare ekkena dol gurinei hi hoide, seba pujo guriba, jotton guriba, dole dale seba de, bekkune dhormo porayon oba, dhormo paleba ai de. Te ekkan kahini monot ude hindikken. Ei Bhogoban Buddho ek somoy nahi bili ekko raja gorot jonmo oye goi de. Te jonmo onei oi raja aro te jokke adi pare tar aro ekko bhei oye. Te bhei onei ta bheibo jokkene adi pare se tamma mojje de. De raja, raja mokko mojje de ai. Te tara dibe onei tamma mojje. Te se poredi hi olo? Raja aro ekko mok lolo. Aro ekko mok loinei aro sibettun ekko. Sibeyo morot po olo. De rajai sibere hi hoide? Nang thodi olode Sujjo Humor. Macchengmo Chondro Humor. Tar poredi dangor bo Mohingsas Kumar aide. Te Sujjo Humore onei rani rajai bile bari huji oye. Ba, o raniyo morot po pudedi, e raniyo aro morot po pudedi leo. Te hotte bile, "Rani, rani, tui mottun hi bor maibe se, e pobotte, hi bor maibe se?" "Maharaj, ekkana dara, dara, dara. Mui atte guri magi magi kuno no magi, mui somoy ole ene magi, mui ekka joma tong." Se pobo bile jokke dangor oye, te bile hotte, "Maharaj, tui bo more sekkene ekkan gurobo one bor dibatte, bor maibatte hoyecchi. O, monot age do. Se boran mui ecche maibatte ecchonge. Hi, de mak, de mak. Hoide, ei hoide Surjo Kumarotte tui hi hoide mane rajagan diye ebe. Tare rejjogan diye ebe, raja bane hebe. Na, raja siyen mani nuare. Hiya, mor hi hoide Surjo dokken tejossi putro Mohimsas Kumar loi hi hoide Chandra Kumar thaode. Mui se sigon bogore Chandra Kumarore hene di. Rejjor do siyen niyom noi. Na, de puribo. Hamakkai de puribo. Tui more hi hoide bor maibatte hoyoj. Mui ene prarthona gorim. Nole tui mittabadi obe. He, gono gono docchi, na mugo loge no jinine. Te ta dibe pore hoide, hullo, tomma more bere uri docchi, mittebadi pelar, hamakkai de puribo. Ibe rejjor raja ole malen, ta ma, poida ma hoda sune, ibe hi hoide ta bore bire borai, tomare hi hoide, bejalot pele pare. De, nas guri pare, duk di pare. Tumi borong ei somoyan hi hoide, de jogo jo. De jago jo. Te hi hoide tumi jokkene hi hoide mane shoktisali oba, sekke tumi mui molle male rejjogan tumi loyogi. De, ta pore salam guri gurai, tara te jadonnoi. Tara dibe lami jade solat, ui udonot hi hoide, tara sadang abebo, hara hela. Te bijer gollo, "Ada hudu jo?" Bistarito bekkani bangi hola. "Uh, more rejjo no laibo da, mui toma loge jemme." Ei, tara loge jiyegoi. Huddur jeni, te hi hoide, iya, ekkan jagat jiradonnoi. Te bego dangor bebo hoide, bego Sondro Surjo Kumarore, "Ja bei, tui u mor bottun hi hoide pani annoi ja. Tui gadi hej, amare gadi goda he udai, te tui amare ekkan hidi pani ani dibi otte." Jeye, jeye se hi hoide, se jagagan olode Kubero andare. Oi Sotur Maharajo raja moddhe Kuber no age na? Ei se Kuber hi, serbo Maharaja agon, serbo Maharajattun Kubero andare olode se morongo pocche. Te ikko debeda olode Kuberore hi hoide mon palei dinei se morbo hi hoide tattun hi hoide puruskar hijebe peye. Puruskar peyede indikken. Tui hi hoide jara debo dhormo hoi paron, tarare hei no paribi. Jara debo dhormo no paron, hoi di no paron, tarare morongor lamili, sigun tui hei paribi. Tare bor dilode. Mane hoi jalode, ades di gelode. Te Chandra Kumare pani haibatte lammegoi sorasori. Debeda jokko bode docche tare. Udok rekkocche docche. Durine dui hoi. Debo dhormo hare hoi? Oh, a debo dhormo hare hoi? Surjoan hi hoide debota? Iya loi sole, sukti loi sole, a surjoanore hoide debo dhormo. Noi, tui no janoj. Sibere bani rage hoide somudro de, de. Te dangor bebo hoide aro macche ore, Chandra Kumarore, ama guro bebo hi juro oye, ekka jadi aro tui. Te jene je, yo lamme egot gurinei. Lamine lami, teyo bijan, tareyo rekkocche docche. Ho, eiya, debo dhormo hare hoi. Teyo hoi di no pare. Tare bani dum, tare bani dum de. Te iya, Mohimsas Kumare, te hotte ahi dobi ololakko mui jang. Jene saidi, oma. Hi mor bohitte lamme huj dege, picche huj no dege. De, ama Bhogobane do sot somoi bodhisotto un geni. Te jeye hor peye goi, o, iyot nichoi ekko rekkos age. Haron mui hujchun degonge lamonye mukki, ujonye mukki, ukkiyo huj nei. Bana jeye huj degonge, picche huj no degong. Tar mane jamile age. Te sonotte te pare pare gurer. Te rekkoccho saidi, oma, ede do sala age. Te hi hoide manujo rup dhuri no dhuri, ui, iya, siye gorone se sigiri rup dhuri no dhuri, bedo rup dhocche de ai. Te hor, "Abe, tui klanto no oye, pani habe na?" Te ui bodhisotto tare sinni, "O, ibe do rekkoccho obode parapang." Te manatte more hi hoide bari hujuli hujuli pani lamibatte hotte. "Mui no lamim, tui lamile mane aro more hebe. Tui mo biyon tui nejeyocchi noi?" Te ote hor, "Oi, to biyon mui nejeyonge." "Hitte nejeyoj?" "Tara more debo dhormo hoi no paron, sene mui nejeyonge." "O, tor ki bekkunore hebar odhikar age pani no lamili?" "Na, jara debo dhormo hoi di paron, tarare mor hebar odhikar nei, hoi di no paron sigunore mor hebar odhikar agede. Tui hi debo dhormo suni de sai?" "He, mui suni dong sang, more suna." Ei, te hi hoide? Iya, mui to tare ekko hoi di no parim, mui to klanto oyong, more ekkena pani haba, klanto dur guri de. Te tare rekkoccho hi hoide, dole dale seba jottono guri gurai, gom jagat, unnoto jagat, ojol jagat bojei bojai, te tole jagat bujine buji suner, ho hi, debo dhormo hare hoi? Te hoi, "Niyoto prosanto chitto, dhormo porayon, iye, sotto porayon, nirmol ontore kore dhormer bhojon." Ta iya niyoto prosanto chitto sotto porayon, nirmol ontore kore dhormer bhojon, udile kolush bhab laj pai mone, Debodhormo boli tumi janibe sejone. Edekken guri tar ekko gatha holo. Debodabo te huji oye. De hotte niyoto prosanto chitto, ja mon chitto bile socchomoy hi hoide lokki, drido, isthir, mane lokki mon chitto. Te ei idokke manuchun tara bile sotto porayon, dol sotto loi than nei, mitte loi no than. Oi je Arjo Ostang margo moddhe adebu, sommok dristi, sommok bakko, sommok kormo adebu, Arjobo osto ongo agonne. Ei inikken sotto loi te thai. Te sotto loi thene te bile ta chitto lokki chitto. Aro te nirmol ontore gore dhormer bojon. De nirmol to mane sang sange gom pobitro chitto loi, gom mone chitto, gom mono side loi te dhormoan gore de. Kutilota mon loi te dhormo no gore. De dhormo olode dui bhagor, dui prokar. Ek prokar dhormo olode, dhormo olode bujai di olode sari upayot amare puribatte no de hinette, siyanore hoide dhormo. Sari upay poron lode manuchunore duri raga hinette, tare hoide dhormo. Mane sari upayot janne manuchunore sari upay jebatte no de, tare hoide dhormo. Aro hotte onnodike prottekti hi hoide bisoy bosture hi hoide ajol sottoan jani pare hinette, siyeno ek prokar dhormo hotte. De, protiti bostur moddhe ekkan dhormota no age ni? He, panir ekkan dhormota, agunor ekkan dhormota, agunor dhormota olode gaj baj puri pelebo. Sedokke guri dhormota no age ni? Ei siyen hi hoide ekkan dhormota. Te iyen olode sari upayot puribar no de hoide, ei sedokken dhormotare bujeye de. De, hi dhormota? Kusol kormo. Prottekti kusol kormo gotte te kutilota monnoi no gore de. De, kusol monnoi gore de. Gom pobitro monnoi gore de. Kutilota mon hare hoi? Pebatte, hebatte, lobatte, tattun ek bak pebatte, lobatte olode, sinikke kutilota mon gore de. Je hi hoide pobitro mone gore, te dhormotte punyotte gore de, dugottun mukto obar sidole gore de. Onek manuj agonne, ma babore palanne, jagagan pebatte. Mo mabore mo gorot rageyonge, ma bakko mui pebatte. Sikke no age dei, kutilota mon siyen. Tar dhormo mono nei, kitoggo mono nei, punyo mono nei. Te pebatte, hebatte, te hi hoide tar ma babore palatte. Ek bak ma bakko loi babakko pang para, ingle ole muriba, hono rokom mui palang. Sidikke no agon, tumi dekko no dego sikke. Agon. Tar poredi sidikke gurinei aro bibinno dhoronor manjore hi hoide, sahajjo sohojogita goronne, tattun hiju pebatte, hebatte, tare thogebatte, kutil mone, ma bap palanne, iya, buro buri palanne, sidikke kutil mone, pudo bo no agon, po no agon, sidikken mon chitto loi noi di. Hotte pobitro mone, ibe mo ma, ibe mo bap. Ta more hi hoide paleyon, tuleyon, mon ekkore taleyon, tuleyon. Idikken pobitro gom monnoi tarare mui hi hoide kitoggo chitto loi seba pujo gore de, palai di. Tarare palene pale, punyo hamine hami mui nirban lab guri parim, suk lab guri parim, kusol kormor maddhome mui aro suk lab guri parim, ihokal sugi porokal sugi oi parim. Idikken punyo chitto loi te palon gore de. De, ei siyen hoide nirmol ontore gore dhormer bojon hotte. De, dhormore te jinguri palai di, palon gore de. Te aro hotte udile kolus bhab hotte, laj pai mone. Ta monan jokke bile kulusito chitto utponno oi, te bile lajai. Hiya? Ei kulusito monanno jodi mui pap gorong, kulusito ortho olode okusol chitto hoide ai. Mane pabo chitto utponno oide. Pabo chitto utponno ole, pabor karone manye hi hoide? Ei je tui jodi arek jonomot jodi ejot jodi oi, ekkan lojjar bisoy noi ni? Iya, tui jodi hi hoide leng ejossoi, adur ejossoi, lajabede noi ni? Bub elegoi, mo po bile ekko bub age, mo po bile ekko leng age, siyen no lajanne noi ni? Te bile mor po saba nei, siyen ekka laj gore, o. Mor bile po no paotte, laj gore de noi? Indikke hotte, te siyen bujine buji bile, ta mo chittobot bile jokke pabo chitto utponno oi, te bile lajai di sekkene. O, ei pabor phole mui laj gore para. Deho dharon gurim mui, laj gore para kormo bhog guri mui, e lajai di. De, ami do hi hoide guri guri te lajai di, nogot te lajai di sibe. De, je debo dhormo palai, te nogot te lajai di. De, sur gurile dhora purile, mer hemme na, sikkun guri te lajai di. Te jibe no lajai, te sur gore goi age. Te madani guri thai, lajai di. O? Enik guri te nogot te lajai di. Ese te udile kolus bhab, laj pai mone, debo dhormo boli hote. Mui iyen debo dhormo honge. Igun hoide debota unor dhormo. Debota unor dhormo, debogonor dhormo. Boli hote, jani, tumi hoide janibe sejone hote. Iyen oi tui debo dhormo mone guribe de. Hotte de, ei sonottai debo dhormo palana olode bili, mane kutil mone noi. Se hi hoide pobitro monnoi punyo gora puribo de. De, punyo chitto loi. Te muiyo homme, ei je iyot hi hoide Assam-ot agi ago, tar poredi Himono ap, Juelo appo, tumi ta bei bonun. Aro hi hoide, iya, Horongatuli hullebo, ta bor bon. Na, ta guro bon. Kontima, Kontima hoite jara tumi attiyo sojon ago. Ei je ibe do tumi je, iyen do lugebar noi. Jehetu ibe do tomar hi hoide bon oleyo, ibe tomar je hi hoide ago goror ai. Tomar bappor hi hoide ago goror bor bon bana te gai gai. Jara goror hi hoide tumi paj bhei bon. Mile serbo, morot hi hoide tinno. Paj bon? Paj bon, morot tinno. Te ikkunu bana ago gorot te gai gai bana, mile. So bon ai, o, te gai gai, oro bana ago gorot te gai gai ai de. Te senotte mui iyeno homme, ei je tumiyo hi hoide pobitro mone rokka guriba de ai. De, pobitro mone paleba de ai. Pobitro mon noi singori rokka guriba de ai. Mui somai dise noi homme ai. Jolop, i, aro himono.